Moin tohoop, dor bün ik woller. Un ofwoll dat hier achter mi noch gor nich so richtig hell worrn is, dor bün ik doch al richtig en beten kaputt un mutt mi eerst mal verhalen, ja. Also, ik heff doch faststellt, dat Sünndag de eerste Advent is, ja. Un ik mag dat jo so geern, so kommodig. Un deswegen heff ik al de Krippe opboot. Un ik segg jo, ik heff Düütschlands lüttjeste Krippe. Hier, kiek mal, ik heff de hier mitbrocht. Maria un Josef un dat Jesuskind, ach, ja, dor warrt een jo so richtig warm üm't Hart, ne? Aver man dröff ok en beten smunzeln un lachen. Un villicht kennt ji den jo noch nich, aver hier, mien Kalenner op Platt to'n Smunzeln. Dor is för jeden Maand nächst Johr is so 'n lustigen Spruch in. Un dat is so richtig wat för't Hart. Köönt ji köpen, kost 10 Euro, schrievt mi man eenfach Mail, dat is inklusive Versand, buurdekker@web.de. Ik blenn dat hier glieks ok noch in. Un ansonsten wünsch ik jo noch en feinen Dag. Wi hebbt jo vandagen den Swatten Freedag, Black Friday oder wie dat heten deit. Un deswegen heff ik mi en swatten Tee maakt hier in mien Good Morning Beker. Ik wünsch jo noch en moien Dag. Bit bold mal. Jo'n Buur Dekker.